Nkawd, tos kuv thiab, tos kuv thiab. Tus muam Kim, koj ua li koj, puas yog koj hu kuv los ntawm koj na los? Hu kuv thawj thawj tug los ntawm koj na. Tsis pub koj ntshai dab tsi kiag li. Tij laug Tha Noov, tij laug Tha Noov, cia kuv ua ntej zog. Tus muam Kim na, cia rau kuv xwb na, na, na. Qhov cia kuv ua thawj thawj tug los ntawm koj puas yog tau na? Puas yog tau na has los? Tso tus muam Kim, kav tsij nkag los no. Ua li, ua li, kuv mam li nyob twg. Yog hais tias koj yog Thaj Wam tiag na, koj yuav tsum tau teb kuv ib lo lus tso. Tus tib neeg tsev no thaum peb muab rub tsig tham nws ho nqa daim ntawv mus lawm nws ho yog leej twg thiab no los? Tes ntawd yeej tsis tshua txog tej no li na, cia li qhib rau kuv na. Koj na. Yog hais tias koj tsis teb kuv yeej tsis qhib li. Tsuas mas qhib kuv na. Qhib kuv na. Tsis teb tiag tiag los? Tes ntawd yog kuv tus niam yau ua xwb na. Tais mus ntag los mas leej twg qhib qhov rooj mas qhib na. Kuv tus ntawm no yeej muaj pov thawj lawm hais tias tus tib neeg nyiag daim ntawv no mus nws yuav tsum yog koj xwb, koj tsis sawv los? Koj tsis khiav dab, koj tsis tso, tej ntawd koj tsis txhob muab coj los tham lub sij hawm no na. Yog tias yog koj tuaj ntawm koj tiag no ces koj tsis qhib los kuv yuav tsis txhob zais li na. Tau los qab tiag tiag thiab lauj. Rub kuv dab tsi na? Txiv, koj puas pom yawg hlob no los? Tseem qhia ua dab tsi thiab lauj? Tseem los ua dab tsi thiab? Kuv kawm tag xwb. Ntsia kuv, kuv txoj kev cia siab tshiab, zaum no kuv dim lawm lauj. Nkag lub hub no, nkag no dab yus tsis pom mam li khwb rau. Leej twg rub kuv kawg tas ne? Tij laug Thaj Noov, ntawm no na yeej tsis yuav cuav kiag li os. Yog li ntawd no thauj tus me me puas tau? Hello, koj nyob qhov twg koj tsis tuaj tsuag tsuag tam sim no, koj puas paub tias kuv ntshai npaum li cas no mas? Txawm yuav ntshai ua tus dab tsi na, txawm li cas los nej yeej tsis dim nyuag paj dab ntawd li os. Hais tiag tiag koj yuav tuaj los tsis tuaj? Koj tsis tuaj puas yog? Yog li ntawd no kuv yuav tau hu tub ceev xwm tom tsev lab cuab tuaj ntes koj. Ntes koj txiv xwb pob, yeej tsis muaj leej twg yuav ntes tau kuv kiag li na. Koj paub lawm los? Nej ntsej muag liam. Koj hu rau leej twg no na? Twb yog kuv hu mus rau kuv tus phooj ywg tom tsev xwb kom tuaj pab kuv no na. Hu kom nws tuaj xav thov kev pab ntawm nws no na. Koj kav tsij hais lus kom zoo zoo rau nws mas los, es nws thiaj li yuav tuaj pab wb ob leeg, wb ob leeg thiaj li yuav tau tig tawm ntawm no mus na tus me kwv. Es koj ho tuaj dab tsi no los? Tsis tuaj ib yam li koj tuaj xwb los mas. Mob lawm li. Yawg hlob, ntshe kuv yuav thov tso koj tseg ntawm no es kuv yuav tau mus lawm na. Yawg, txhob rawm maj mus tau. Txiv, koj puas ua li cas no los? Koj tsis txhob txhawj kuv tam sim no li, koj sim mus txhawj lwm tus zoo dua. Na me ntxhais, tsis txhob hais kuv lawm. Kuv tseem yog koj tus me nyuam ib yam li qub. Txiv. Koj tsis rov qab los dua thiab los? Kuv Txiv, koj puas tau noj tshuaj no los? Txiv twb noj tshuaj lawm os. Kuv txiv, koj puas xav kom kuv nyeem ntawv rau koj mloog no? Txiv xav saib TV ntau dua. Kuv txiv, cia rau kuv mam li coj koj mus ua si sab nraud zoov nawb. Kav tsij mus, kav tsij mus, ua li cas es koj yuav los tas li xwb na? Kav tsij mus. Tiam sis kuv nco koj heev li os txiv. Ua cas ho tsis mus ntsib lwm tus? Noj tshuaj tso kuv txiv. Ntawm no na txiv. Cia kuv mam li noj kuv xwb os. Kav tsij mus los koj na. Kuv mam li mus kuv xwb. Tsam no nej pab ntawm nej tseem tsis tau khiav mus thiab no los? Kuv yeej tseem tsis tau xav tuag kiag li na. Yog li ntawd kuv yuav siv txoj khawv koob tua dab thaiv laj kab, nej sawv daws yuav tsum dim xwb. Nej kav tsij raws kuv los. Tus xib fwb, koj ua li cas los? Ntxim li mas kuv cov khawv koob yuav tsis tshua leej li lawm, tiam sis mas tsis ua li cas. Kuv mam li caw tus txiv dab uas loj tshaj plaws li tuaj pab peb. Tiam sis mas ua ntej, nej cov ntawm nej yuav tsum muaj ib tug twg mus muab niag pog nuam lub cev tuag, muab nws ob sab tes coj los pav ua ke. Nej cia li tuav cov pas luv thiab pas ntev. Yawg hlob Qhov Xom tus neeg huaj hwm, koj tau tus luv tshaj plaws. Yeej tsis muaj tseeb, kuv tus ntawm no yog ib tug yawg hlob lawm na, yuav tau pab niam txiv pej xeem txuas mus ntxiv, thiab kuv tseem yuav muaj nuj nqis ntau tshaj plaws li qhov uas kuv cia li yuav tuag vim dab. Yog li ntawd no peb cov no Koj mas los ncaj sij hawm kawg li, koj yog